ye twachandikire e president yegachega tutainga ngo toroseri are chire egaikega kwama ntobwati no na stoko rutobo chabu chicho ntobwati amache toroseri nyakwe lakini akwamete togoteba tumenya toroseri nyakwe Chuma choteyo. Chinda botambe ndokwati asitoko chichobu naboniga asitoko rose rwendagera nasabepi tegera misuri legaiga simbache bakaga igari eri asitoko toko liere ndagera toko chobe kuni 40 bob kore 40 bob omonto ogako agochoga go 400 yo muri kuko tiba sikura ne chinyinge gukurero ntori gochoga wakanga bangago toti gochoga Ese chicho ano era pope. Esto ya ni to mati esto ko yele ndagero ka. Usagerechi. Kwanalira. Eso nera. Wano yongo kwana gonkoro kumongi na Teresa baswetira temo kurwe chiro ya nyakwa. Wana go tokumeti ngo mugambi obiye mo go tarata mwato bekira gakichicho bano ochire kire tagataga no ero mugambi simba arati na etoroje mugambi richi monde bani nto ubiko chakera ari chindo soko go sinyugoeta mwanchero boko ngumbu ari baro boche ga boche go toita mutakora turuje obore chiro bwato nyariro mugambi naje toroje risori ito nani tomanya ngito go kobeke ria kabiro mugambi ono kore meremere kora to kwanyo go obore ga boche go twatekera ga ngamo ngainya gitari kyo go guteka waka nekero nya makero mu makanire sana sa teri go tokonye tigo tokonya kero mugambi simba arati na toroje ngakyo mugambi otagete go to kuba minto ga ki turuje yo biye ga kyo mugambi abana nkurwara bare na mache no to wesira no ba wesibiga mugambi tokonya simba arati toroje ga amasakara chituki no chiko tukutwa chikuru sikusaruni chichuba no chire ama bi ebyasi no bire chichi yo ndabara kwana ba kusipamba asi no chire tira bakambonyira bwasi no bore mugambi rega kingo toita mugambi tokonya kora cha simba na toroje na yeri so rito ichi mwana mugambi ichi mwana otago turuse bire sa motago kana motakonya ubiye yeruba ngimwaje bere boko toita boko tona bana to gwesi bya amati no toko bucha twazi ndo ichi chiro asibya mara bwana sikere gento mugambi tokonya gaki Kakita kwa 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 chibambe cyo cyane kachuko mo rugwa mugambi yo ruseria ameno ekora ga na to konyi ndio mugambi gatokora mugambi akitokonya ga kirichi mo tokonya chiro go charu na arange Eta nego Benedict Kisemba na beire mo chairman Nyakoe market ni yake tatu lakini bono igorigereria ubiere Nyakoe market nere yega ubiye yabuchire igere kitaibu gere chichuba chikwerende amasakara amabomba ebintawao igobikoru pambas chikoru ase chikwende ase chihoteli chipa igobono oburuire ngwate kabura ase Nyakoe market iga Nyakoe market ubiye itonja nyako genda andos no era asere bakabono ige tusangate nga oburuire obugoja kipindupindu muri goita Nyakoe ngima na abantu bandi bakorushiko mbakonyara koreta bintu ga unonya tole Nyakoe market kono echire yaito abaeri tibagoja teri gosiekwa gaba na tokonye turuserie ubiye yega Nyakoe market nechi choro goraria chicho ntobwati amache kono gabana utago tobwatesi tomanyete ngana yoro bono iga irengani eje to endete kwaga mutare ngotokonya echireye yaito ya Nyakoe market ekoruchi besa chinyinge motoruserie ubi motoroserie amache moto chitaya motobekere gabana erinde echiro yaitega ndrebuya Shati mia, basacha bangaro.
Hiyo ni choo. Ane mogo tukuna ya chukuta. Hiyo ni choo. Kumanya kwa ndina tukwa. Nabo tokufunika iko chicho twamenya gocha twacho. Tiekira tuko cheso kwa na tunabona sisi kwa Mani we chiro ya nyakwe bamindo tuachande kire chire yeito ya nyakwe ndobwati cho lero chichabwe chikobe kwange na stop usiku changa iga esmeli gere ntindi taya ndobwati bono iga tuchande kete asenye njogo ikabotuko tuchande kete twati we ngeta bangire tuchande kete iga sechire Kuriaga vege tunja korra. Date, vale, busure, vale la cámara, date, acuña date, vale, busure, mirate, corona date, sarate, date, vale, busure, vale la cámara, date, acuña date,